1 Thessaloniki chapter 5 verses 12 to 13. Takhok tei bukhuro noroni bisingo samkhlainai rokno tei norokno phwrwngna bagwi kaitor chongma borok rokno kaham khe borom tei respect khlaidi. Borok khlaimani a samungni bagwi no borokno hamjakma bai khe borom khlaidi tei norok kheba kwchang khe tongna khlaidi. Romans chapter 13 verses 1 to 2. Joto borokno bokhrorokni kok ma khana thai. Tamni hinkhe kaitor wngro khe kebo phano bokhrok wngwi manya. Aswk bokhrok wngnai rokno kaitor se bokhrok chongo tei snamo. Haikhe tabok bokhrok rokno eba khe leader rokno kebinai borok bo kaitor chongmano no kebimani klai. Haikhe omo hai kebinai borok bo majra manano karwi tei mungsa phano lama kwrwi khajani takhok tei bukhuk song. Hebrews chapter 13 verses 17. Norokni bokhrokni kokno khanadi. Borok khlaidi hwnmano no khlaidi. Borok norokno nai mangno tongo, phwrwngwi mangno tongo. Tamni hinkhe borok kaitorni thani samungkhlaima rokno bujuma rwano. Tongmungno norok borokni kokno khanakha hinkhe borok khapang kwsrang khe samungkhlainai. Phiya tongmungno norok borokni kokno khanaya hinkhe borok khapang srangya tei kha hamya twtwi samungma khlainai. Haikhe abo bai norokni mungsa samungo phano chugla hambai norok joto bai kaitorni kok tongthwng. God bless you.